Раҫҫей пӗрлештерет искусство каҫӗ акци кӑҫал шӑпах ҫак ятпа чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче иртет. Ӑна Раҫҫейре вуннӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Культура ҫурчӗсем, вулавӑшсем, музейсемпе театрсем каҫченех пыракан кӑсӑклӑ мероприятисем хатӗрлеҫҫӗ. Тӗп хуламӑрти библиотекӑсем вара ҫак акцие маларах хутшӑнчӗҫ. Маяковский ячӗллӗ тӗп вулавӑшра пирӗн ӗҫтеш Анастасия Сидорова ҫитсе килчӗ. Шупашкарти Владимир Маяковский ячӗллӗ тӗп библиотека паян шӑпӑрлансемпе пуян пулчӗ. Вырӑс, чӑваш халӑх тумӗсене тӑхӑннӑ хӗр пӗрчисемпе каччӑсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тух! Все девочки танцуют у нас, как Настя. Смотрим на Настю. Кунта кунӗпех тӗрлӗ йышши ӗҫ-пуҫ иртет. Вулавӑш каҫченех ӗҫлет. Искусство каҫӗ акци пурне те пӗрлештерет. Ҫак акци пирӗн каждый ҫулах уже вуннӑмӗш хут иртет. Хула администраци пулӑшнипе иртсе пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн вулакансем те, Пӗчӗккисем те, аслисем те пӗлсех тӑраҫҫӗ, кӗтсех тӑраҫҫӗ. И паянхи кун вӗсем ирех уже ҫакӑнта килсе мӗн иртнине пӗлсе тӑрнипе савӑнса тӑраҫҫӗ. Ачасем ку уяв пӗлтерӗшне хальлӗхе ӑнлансах каймаҫҫӗ пулин те хӑйсен пултарулӑхӗпе туллин паллаштараҫҫӗ, кӑмӑлпах юрлаҫҫӗ. Ачасем яланах уявсене питӗ хаваспа кӗтеҫҫӗ. Эпир вӗсене хатӗрлетпӗр, юрӑсем юрлама вӗрентетпӗр, ташӑ ташлатпӑр. Хитре сӑвӑсем калама вӗренеҫҫӗ, артистсем пек хӑйсене тытма вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пек мероприятисем вӗсене хӑюллӑрах, пултаруллӑрах пулма пулӑшаҫҫӗ. Искусство каҫӗ акци шайӗнчи ӗҫ-пуҫа кӑҫал Раҫҫейре Халӑх пӗрлӗхӗн кунне халалласа ирттереҫҫӗ. Владимир Маяковский ячӗллӗ тӗп вулавӑшра кӑнтӑрла ачасем пулчӗҫ пулсан, каҫхине хулари пултарулӑх ушкӑнӗсем аслӑрах ӳсӗмри ҫынсем валли концерт лартса парӗҫ. Анастасия Сидорова, Бахтияр Вилеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.